Hoy se entregan dos murales para la Granja Experimental de Coruila en Rivera. Significa la identidad, significa el aporte de toda la comunidad académica que participó en esta construcción colectiva, pero también significa resaltar la labor de los estudiantes, de los profesores, la historia de Coruila y resaltar también el talento de los autores. La profesora Catherine Bello, autora de uno de los murales, y nuestro compañero de trabajo Carlos Pérez, también autor del otro mural. Este mural realmente encamina lo que viene siendo la base fundamental de lo que es la granja, en donde contamos con el centro que es la madre tierra, la Pachamama, representada con la mujer, que es el centro de la naturaleza, en donde ella después se despliega todo lo que viene siendo los animalitos que hacen parte de la granja, como las abejitas, los cerdos, la tilapia, la vaca, ¿no? Entonces, estos elementos hacen parte de la granja y obviamente hacen parte de la construcción del mural. El nombre del mural se llama Esta tierra es mía, pero también tiene un mensaje inmerso que es Yo soy Coruila. Y desde este Yo soy Coruila estamos planteando el sentido de pertenencia con la institución, el amor por ella y todo lo que nos brinda hoy en día. Este trabajo de este mural se hizo con ayuda de todas las personas que hacen parte de Coruila. Personal administrativo, personal, profesores, psicóloga y todo lo que es la comunidad Coruila. El mensaje de este mural es: tenemos que esforzarnos para conservar la naturaleza como tal Dios nos la dio, no hacer todo lo contrario. En este caso, pues pongo primero a Dios, porque Dios es el que le dio, el que le da a uno el don, le da a uno la inteligencia, la sabiduría, para poder plasmar los elementos que se hicieron posible en este mural. Significar que entre todos podemos construir, promover, proponer. Coruila es de todos. Un sentimiento de gratitud a todos los que participaron y, por supuesto, resaltar la labor, la identidad y lo que significa la Granja y Coruila para nosotros, para la región y para el país.